Tanja? Tanja? Ja? Časti nam kavica. Si za? Ti častiš? Ja, časti, ne? Hvala, čekaj, kjero bom. Ne boš? To bi. Ajdeš kapučino. Tako. Okej. Malo. A bo? Skuno, zihar gre. Skuno. Korjem. To zihar, iste velikosti. Korjem. 5 kun, ja. Jaz nimam denarnice s sabo, tako da... Lira? Samo razmenjam, gremo kaj? Kaj smo? Tanja, evo me. Res, evo te in evo ti. Kaj z ekom na poti smo malo prej zrihtali, ko s tvojimi kunami